আপনারা আমাদের যে চেয়ারগুলো আছে, পেছনে গিয়ে দাঁড়িয়ে যান। কারণ O phaikhe khe chwng panda swngo. Aboni loge loge haino Samtoni Golaghati-ni MDC borom gwnang Sir Uma Shankar Debbarma, bono bahaino dangsa phai bini Block President borom gwnang Buddha Kumar Debbarma sakano koinai dangsa phai sinimung rwphainani bagwi. Chwng borom rwna thani soksomni loge Sir Suraj Debbarma bahaino dangsa phainai bini sinimung rwphainani bagwi. Chwng jotono yapha khorok chini President sir-ni bagwi, chini YTF President sir-ni bagwi. Joto pal bwsa yapha khorok lainai. Oboni loge loge phai soklaijak chini YTF ni Sepahijala ni District President borom gwnang Bablu Debbarma no. Jotono pal khe yapha khorok tonglainai. Kisa nakardi, haino hai. Tamni hwnkhe phaisingkha kisa chini aswk thangno hwnwi sasinai. Chini tata sub-zonal-ni chairman, borom gwnang Sandeep Debbarmano. Oboni yagulo haino hai koinai, bo bahaino belai kheno chini ha tai dophani bagwi samung khlai phaijak. Yapha khoroknwi tonglainai chwng choya kwrwi. Omo khe teibo chini panda phai sokpaijak. Cell chairman Shah Alam. Aboni yagulo haino hai phai sokpaijak chini Tipra Motha. Bugra pahal khe abo khoroknwi phaidi. Nini mokolni mwtwi, nini khaklamni thwi, magwnang thangwlak, nini mwktwi. Bachalai yapha khorok bai no. Jotono pal khe phaidi chini jati kwthar mwchangwi rwkha, tini ni chini. Nini mokolni mwtwi, nini khaklamni thwi, magwnang thangwlak, nini mwktwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tini joni Bru BJP CPM Congress ekta phainai no welcome! Welcome! Tini CPM, CPM BJP Congress ekta phainai no welcome! Hajarmari phainai no, Hajarmari phainai no khabai kubai welcome! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tini BJP tai Congress CPM yakarwi nai, chini ex BAC chairman Rajiv Debbarma, boni netritwe 395 families and 1702 voters tini Tipra Motha o hapai. Borok se most welcome, bwskango chwng together chwng samung khainai, chini dophani bagwi choba khainani bagwi, borok khainani bagwi bono ang lamsogo, hambai kubai lamsogo. Agami dino ang teibo asa khaio. Hello, hello, hello. Kendro o. Hello, hello. Khaimano birodhi already takbo Choilam kendro sui nong thaka. Boni bagwi chini ani nephew Rajiv no ang bono belai no hambai. Tai bwskango chwng twrwk twrwk step nanai strategy swnamnai, bai khe chwng bwskango aphuru. Belai hambai. Mane chini sir Rajiv no chwng bwswk borok tubui nwng tini oro joining khlai bai? Tini 395 family ni 1702 voter chini Tiprasa chini Thuruk bosongni wngwi chwng tini Choilam block ni under o chwng joining khlai. Nwng agi bo bodol ni wngwi tongmani? Ang agi to BJP dol ni tongmani. Aro ni ex BAC chairman Choilam block ni. O, tini tamni bagwi nwng aro bodol yakarwi oro joining khlai phaikha? Aro bodol yakarmani karon omono a bodolo kubui kwrwi kha, hamjakma kwrwi kha, nasile lamung, khogwi chalaimung, bono bono yesi sulaimung, abo haini bagwi ang a jaga kha bathakliya. Thangwi nai Bubagrani bisingo kubui nukha, kwthar nukha, honesty nukha, tai ha dophani bagwi je movement khaimani abono support khainai. Maharajani o movement no success khainani bagwi bini bono phainani bagwi ang tini oro joining khaikha. Tabuk bo kwbangma tongkho je bubagrani logi phaiya, borokno le tamo message na muchung? Abo chwng bai already kok salaijak bo tongo, salaijakya bo tongo. Chini BJP ni no swkang nwng thangardi, tarpore chwngni logi thangnai VC wise, Uthan Sabha amo khainai kwbangma taibo joining rwnai tongkho. Tini oro nwng joining rwphaimani, puila nini samung naisingmung tam tongnai? Puila samung naisingmungno dophani bagwi samung tangnani, bubagrani phunukmani a lamao himnani, tai chini Tiprasa area o development khainani bagwi.